An·ching sakantian uienga, da·al miksonganiko, maini a·sel anga ia meeting-ko, ba ia angni nokona tombimonganiko da·alo tom·dakatenga, ba okamataha. Saobade uiahon, aro saobade uija, maina letterrango anga, da·alko anga letterrango details-ko seatachim, uiatachim, uni gimin bang·batan uia ine anga chanchia. Jebongbo, an·ching re·anggipa 2018-o election ong·a, MLA election ong·achim. Uni gisepo na·simang da·o jerangan re·bachim, aro re·bagijagipa manderangba, da·alo apsan ku·monge, an·ching a·brini pleni, apsan ku·monge da·alo ku·cholsan ong·e, da·alo re·anggipa 2018-o angna vote-ko on·emna, da·alo angko na·simang MLA seokaha. Uni gimin dingtangmancha, na·simang sakantiko, ua na·simangni gamchatbegipa vote-ko on·anina, na·simang sakantiko mitelchengna sikchenga. Dake, an·ching sakantian uienga, da·alo 2018-o anga an·tang Congress ticket-o chakate, Congress-ni MLA ong·achim. Indake Congress-ni MLA ong·eming, da·alo bilsi 4-na batpile da·alo an·ching, angaba an·ching sakantian, angni manderang, da·alo opposition ong·e dongna nangaha, opposition dongaha. Aro indake opposition dongani gisepo, da·alo mamungkon da·o gita an·chingni area-rangna, angni worker-rangna, area-ni public-rangna da·alo nanga gita, chu·nga gita, je gita re·anggipa chango election somoio ku·chakachim, ba katta ku·jokachim, ku·rang on·achim, uarangko da·alo anga chu·nga gita, ba nangnika gita, uarangko ka·na man·jaha. Maina da·sia agangimin gita, anga opposition ong·aha, opposition ong·e da·alo iarangko chu·sokatna man·jaha. Maina an·ching sakantian uienga, opposition dongode, opposition dam dongja. Je gitaba chilaibo, je gitaba chrikbo, je gitaba memorandum-ko on·bo, je gitaba chief minister-ko grongbo, dingtang dingtang minister-ko grongbo, dibongba mamung kam ong·ja. Da·alo knachakgen hoi hoi ingen, indiba iani ja·manode da·alo bon·chipataia, kuna chia galataia. Uandaken opposition-ko dam ra·ja. Da·o gita assembly-o, budget session-o iarangko, je gita demand ka·oba, je gita question-rangko ka·ongba, da·alo mamungba kam ong·ja, mamung knachakan dongja. Uni gimin opposition dongede dam dongja. Uni giminsa da·alo bilsi 4 adhana batpile, da·alo opposition dongemna, da·alo an·ching sakantian neng·nikaniko man·aha. An·ching public-san ong·ja, angni manderangsan ong·ja. Indiba da·alo, anga an·tangba baditan neng·nikaha, neng·nikaniko bal bojako da·alo dilemna, ripimna da·alo, bilsi 4-na batpile da·alo dongna nangaha. Dake an·ching sakantian uia, aro anga angni manderangko bilongen kusi ong·a. Mai na·simang uichaka, na·simang uichakani a·selo, da·alo opposition dongani a·selo na·simang angko indita pressure ka·ja, aro angko indita demand. Uni giminsa da·alo, an·ching da·sia agangimin gita, opposition dongede mamung lab dongja, mamung orto dongja, mamung dongja, maina mamung man·gniko, mamung demand-koba man·ja, aro knachakja. Uni giminsa da·alo, ia gimik chu·gimikko uimna ma·simna, aro mikkangchiba an·ching niksoenga, public-rangba niksoenga, an·ching sakantian niksoenga, NPP-ni government ong·taigen. NPP-ni sorkar ong·taigen. Uni giminsa ia gimikkon chinga an·tangtangna uia. Mo an·chingni public-na skangde chinga an·tangtangna uia, an·tangtangna ma·sia mo. Gimik area-ni khoborko chinga man·a aro ra·a. Uni giminsa an·tangtangna uienga, da·alo mikkangchiba 2023-oba NPP government rikgen. Uko hisapia chinga. Uarangko hisapimna, apsan dake da·alo development-rangko nikimna. Da·alo an·ching development je gita jabri jabongani gisepo, dal·a dal·a development-rangko man·aha. Aro apsan dake da·alo anga an·tangba nikenga. Dingtang dingtang MLA-rang, je gita NPP-ni MLA-rang, je gita an·tangtangni area-rangko ga·supile develop ka·enga. Ga·supile develop ka·enga. Ma da·o gita jeko nanga man·enga. Uni giminsa ia chu·gimikko nikimna da·alo chinga je gita chinga TMC-ni MLA ong·achim. Chinga iarangko nikimna, ka·srokimna chinga, da·sia agangimin gita, Conrad Sangmako grongimna chinga, chingni kattarangko ku·joka, chinga bina katta on·a. Chinga nang·ni party-o join ka·enga, nang·ni party-o chinga napgen. Uni gisepo chinga ticket-ko on·na nanggen inna biko janapa. Uni gisepo bia ku·chaka. Development-koba chingna joljol on·jok, baita mingsa development-koba. Uni ja·mano ticket on·ako, ticket on·ani giminba chingna ku·chaka, chingna ku·chaka. Oi, uni gimin chinga, da·alo iarangko chu·gimik nikimna ma·simna. Mikkangchiba Congress, mikkangchiba NPP government ong·gen, an·chingni development-ba bilongen mabagen mo, tangdogen. Development bilongen tangdogen, upgrade ong·gen, gimik an·chingni songadam nokadam upgrade ong·gen. Da·o an·chingni NPP-ni chasongo nikenga. Uarangko nike an·chingna, an·tangba ka·srokenga chinga an·tangtang da·alo kusi ong·a. Benefit napna gita kusi ong·a. Uni gimin ka·srangni ma·gipa pagiparang, da·alo an·ching sakantian uienga. Sakantian uienga. Da·alo beben, da·alo anga na·simangna skangba ma bijamo, skang agana man·kuja. Indiba da·alo ia cholko ra·emna. Da·alo area-ni gimikan main main manderang sokbatoka, worker sokba, uni gisepo na·simangna sakantina agana man·kujachim. Uni gisepo da·alo na·simangna sakantina ia obostarangko na·simangna parakatenga. Dake an·ching sakantian nikenga. Da·alo angni mo, angni MLA ong·ani somaio bilsi 4 atarang gita na·simang sakantian uiengamo, maiko ka·a ka·ja. Uni gimin anga an·tang, na·simang an·tangtang agana man·gen. Da·alo je gita anga opposition ong·emna, je gita anga scheme-ko man·engachim, ua scheme-rangko da·alo anga song ge·saba atchamgija, songantinan da·alo anga onti monti ong·oba, ma danchipilna gita songantinan bilsi bilsi chamenga. Na·simang sakantian uienga. Uni giminsa da·alo anga an·tangba chanchia, aro an·ching sakantian ma·sienga, report-rangko man·enga. Da·alo angni manderang angko watkuja. Angni manderang angko watkuja. Aro batesa da·alo angna ka·srokemna, angna support ka·emna da·alo bang·a manderang da·alo an·ching angni baksa join ka·arang angni baksa dongenga aro angna support ka·enga. Dake an·ching sakantian apsan ianggipa chango je gita an·ching ku·monge ku·chason ong·e an·ching kamko ka·achim. Apsan dake an·ching da·si agangimin gita, an·chingba bang·batan ia changode candidate-ba dongjaenga. Ianggipa chango chatgipa candidate-rang dongja. Dongja, gimikan surrender ong·e da·alo angna support ka·enga. Uni gisepo da·alo dingtang dingtang candidate-rang re·baenga, gital gital candidate-rang re·baenga. An·ching sakantian uienga, da·alo Dr. Mukulba chakatna sienga ine aganenga. Dr. Mukulba chakatgenno. Bia ku·jokenga, bia ino mai bai mo, jaga nienga, an·ching Tikrikillao. Biade bang·a biapon chakatgen ine agana. Mendioba chakatgen ine agana, Resoba agana, Bajengdoba agana, Raksamgre agana. Bia dingtang dingtang biaprango chakatgen ine ku·jokani biap niroroe, sandiroroe, sandiroroe, da·alo last da·o Tikrikillao chakatani katta knaenga. Katta ong·naba dong, ong·janaba dong, uko name talkuja. Ua Tikrikillako bia sandienga, Tikrikillao jaga nienga. Uni giminsa ka·sarangni ma·gipa pagiparang, ripengrang, an·ching sakantian uina nanggen. Da·alo an·ching local-ni mandeko an·ching leader tariode, MLA tariode, an·chingna nambatgenma, subida ong·batgenma, na apalniko chel·ani mandeko an·ching MLA tariode, an·chingna subida ong·gen, an·ching lap ong·gen, an·ching sakantian ma·sienga, an·ching uienga. Uni gimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang, da·alo an·ching sakantian uienga, angni miksonganiko, angni da·alo NPP-o re·mikanganiko. Da·alo beben, da·alo da·si an·chingni block president aganangjok, da·alo anga fully join ka·kuja. Fully join ka·kuja, uno ortode, chingkode, Chief Minister chingkode join ka·atgen. Chief Minister mala ganatgen. Maina chinga anga saksan ong·ja. MLA-rang baitaba sak MLA donga. Khasirangba MLA-rang baitaba sak donga. Aro Garorangba, Garoaniba baitaba sak MLA donga. Baita sak 15-rang donggenkon. Da·alo apsan angming join ka·nagipa. Baita ia jani bon·a chongnaba dongakon. Uni giminsa angni ma·gipa pagiparang ripengrang, da·alo an·chingni, angni area-ni ripengrangko anga agana sika. Beben da·alo anga join ka·jangoba, ua join ka·a gitan ong·a iamo. Maina ticket angan man·gen, ticket man·gen, ticket angan man·gen, aro NPP-o angan chakatgen. Uni giminsa da·alo, na·simangna parakataniba, na·simangko gamataniba. Beben anga da·o, an·tisa-ba, baitaba salni ja·mano chinga apsan join ka·gen, chinga MLA sak 15 ba una batnaba donga, chinga join ka·gen. Uni giminsa da·alo, angni manderangko, da·alo angna ka·rimska ripengrangko anga aganenga. Na·simang, angna skang na·simang advance ong·sobo. Na·simang re·sobo, na·simang join ka·sobo, na·simang da·o gita party-na kam ka·sobo. Indiba anga chingade, da·si agangimin gita chingkode, Chief Minister join ka·bilgen. Maina da·ode saksa saksako join ka·tade somai man·ja. Da·ode somaiba biaba busy ong·a, somai man·ja. Unigimin chingko apsanko, chingko mala ganatamenga. NPP malako ganatgen, NPP join ka·atgen. Uko na·simang bang·gija sal somaini gisiko na·simang TV-rango niksogen, na·simang YouTube-rango niksogen, na·simang WhatsApp-rango niksogen. Uni giminsa ka·sarangni ma·gipa pagiparang, pilak area-ni sokbagipa ripengrang. Na·simang beben, na·simang jajrengna nangja, na·simang chu·gimik, jegita ango bebera, apsan beben na·simang. Da·si amode NPP-o join ka·sobo, NPP-o re·sobo, uni ja·mano anga daba, bang·gija salni gisiko re·mikkange ba apsan, an·ching mikkange, an·ching NPP-ko an·ching mikkangchi, 2023 an·ching apsan kam ka·na nanggen, apsan bilakna nanggen, apsan ku·monge, ianggipa chango, jegita an·ching angna mungni, angna kam ka·achim apsan dake an·ching NPP-na, ba angna an·ching apsan kamko ka·taina ine an·ching sakantikoba mol·moltaina sikenga. Dake dingtangmancha, na·simang sakantian uienga, beben, da·si agangimin gita, an·chingna majority, ia changode bilongen majority, Angni napaba, da·si Chief Minister-na agana gita, na·simang lakki, na·simang uisoe na·simang napenga. Beben, da·alo an·ching sakantin sakki man·enga. Da·alo an·ching niatgenchimode, an·ching kobor ra·genchimode, gimikchin hawa batas. An·ching Khasi Hills-oba ong·bo, Garo Hills-oba ong·bo hawa batas, gimikan NPP-rang, NPP-rang, gimikan NPP, NPP-na gipin party-rangni hawan dongja, balon dongja. Da·alo ino TMC-ko, an·chingni Tikrikilla area-de, TMC-na candidate sandienga, candidate-an man·jaenga, indake obosta ong·enga. TMC-na candidate man·jaenga. Aro apsan dake Congress-naba candidate man·jaenga. Dongja, darangba ra·nagipa dongja, chakatnagipa dongja. Uni gimin da·alo candidate-na dilenga, local candidate dongja. TMC-na, Congress-na local candidate, dingtang dingtang party-rangna local candidate dongja. Uni gimin da·alo TMC-ni dilgiparang, da·alo leader-rang, candidate-na brangenga Tikrikillao. Uni gimin an·tangtang chakatna am·enga. Da·si agangimin gita, an·tangtang re·bae chakatna am·enga. Ate ia changode TMC dongrikgipa MLA-rang. Bisongde da·ode candidate on·na man·jaengjok, gimik biaprang. Uni bisongde bang·bata MLA-rang an·tangni ge·gni biapo chakatgenok, katani gita. Gimikan knani gita ge·gni biapo chakatna am·enga. Mane mande man·jaenga, candidate man·jaenga. Uni gimin da·alo ge·gni biapo chakatna am·enga. Uandake obostarang ong·enga. Uni gimin an·chingde, ia indakgipa party-rango an·chingde dongede, an·chingde ripeng dakede, baju bakede orto dongjawa. Maina an·chingde mikkangchi nikatenga, gimikan NPP-ni hawarara, Khasi Hills, Garo Hills gimikan NPP-ni hawarara. Gipin dongja, gipin hawa dongja. Maina nikenga, skang Congress-anchim, skang Congress-o dongode haita Congress bilak piltainaba dongachim. Indiba jensalo Congress bi·aha, Congress-oni bakgni ong·aha, de komjur ong·jok. Icha TMC-ba komjur ong·jok, ichaba da·o Congress-ba komjur ong·jok. Uandake obosta. Nok ge·sani nokgni ong·jok. Bachi bilakna. Ia gimikko chinga uisoia, chinga an·tangtangba da·alo NPP-o chinga an·tangtangba join ka·enga. Uni gimin an·ching sakanti uienga, da·alo NPP-de mai dakgipa party, banoni party an·ching sakanti uienga. An·chingni NPP-de ian local party, local party, an·chingni party. Ian Garo Hills-ni party, Meghalaya party NPP-de. Ia gipin party-rang gimikan chu·gimik a·palni party-rang. Ia an·chingni TMC-ba iaba Bengal-ni party-a. Aro dingtang dingtang party Congress-ba iaba Delhi party. Da·o gita an·ching aganda agana BJP-ba iaba Delhi. Ian dake obosta. Uni gimin an·ching local party-ko bilakatna nanggen. Local party-ko bilakatosa an·chingni a·song develop ong·gen, an·chingni area develop ong·gen, an·chingni janggi tangani upgrade ong·gen, dingtangde. Uni gimin ka·srangni ma·gipa pagiparang, indake jeba ong·bo, da·alo bilongen kusi ong·a, da·alo na·simang chu·gimik, na·simang soka, da·o gita gimik area-ni gimik songni soka main main manderang. Da·o gita apsan dake iangba songni main main manderang. Angna kamko ka·achim, apsan dake ia manderangan, da·o gita apsan an·ching kumonge kam ka·genchimode, an·ching chejani katta dongja. An·ching bang·a vote-rangchi chango chegen. Bang·a vote-chi chegen. Maina Banggalrangba chango majority ong·enga. Majority NPP-nan ong·enga Banggalrang. Iangba chango bisong gualaniko dakemna bisong da·o skimenga. Chang maina nongrumna ong·anjok da·o skimengna da·alo NPP-na bisong kam ka·gen, angnan kam ka·gen. Bisongba kattaona, bisongba pura bisongba support ka·enga. Apsan dake Rabharangba. Rabharangba aganenga NPP-na kam ka·gen. Mane NPP-an sorkar ong·gen, uni gimin NPP-na chinga kam ka·gen, Rabharangba aganenga. Dingtang dingtang jatrangba iakon aganenga, NPP-na kam ka·gen inemna. Uni gimin an·chingni rasong nama. Rasong nama, Nokgipa Isol an·chingna patitaienga. Changsatai an·chingna cholko on·enga Nokgipa Isol. Uni gimin an·ching sakantian apsan ong·na, sakantian ia cholko ra·na an·ching, changsatai an·ching 2023 ia election an·ching, MLA election an·ching, apsan ku·monge, apsan ja·ku go·e, apsan gisiko dondromemna an·ching, changsatai an·ching, vote-ko on·emna an·ching, NPP party-ko cheatna, aro angko cheataichina gita, sakantikon mol·mole, dingtangmancha Turani party-ni dilgiparangko mitele, dingtang dingtang block-ni NPP-ni dilgiparangko, aro dingtang dingtang biaprangoni party-ni dilgiparangko mitele, dingtangmancha bon·kame, ianona angni ianggipa chango, jean angna kamko ka·achim, angna vote-ko on·achim, apsan dake, da·alo ia tom·dakaona, iano bamonina, na·simang sakantian, chakchikgija sokbaanina, na·simang sakantiko mitelemina, Nokgipa Isolko mitele, iano nangni agana matchotata, sakantiko mitela. Anga gipin party ong·akoba da·alo anga napna skangan angna bang·a development-rangko datenga. Aro an·chingara NPP apsan ong·ode baitan man·gen. Uni gimin ia jumangko nike, uara an·chingna didianiko on·enga, mol·molaniko on·enga. Uni gimin ka·sara ia songantini sokbagipa sakanti angni ma·aparang, jong ada, no abirang, ripengrang, na·simangba NPP-o bakrimna gita kusi ong·aigenma, aro na·simangkoba MLA aganenga, nambate ku·mongna gita, na·simang NPP-ona re·angsobo inemung watatchengengana. Aro ia watataniko agana gita na·simangko okamatana. Na·simangba kusi ong·aima? Kusi ong·a. Hai, saosa kusi ong·a, jak songeti nibra. Da·si aganangenga, BJP-ba Delhi-ni hana, Congress-ba Delhi-ni hana, TMC-de West Bengal-ni hana, NPP-san an·chingni Garo Hills-ni ba Meghalayani ine aganenga moba. Jaktangchi biltangchi sason ka·gipade ian ong·bebea. Da·alo bari bagan ka·e cha·enggiparang biltangko chamchitangko da·alo cha·enga, building-ba rikenga, gariba ra·enga, an·ba an·senga, ba chrokba chrokenga, ong·a ong·ja? Ian dakgipan NPP party-ba. Uni gimin an·chingara gipinko niatjana, sorkari dongpilaigen, 100% chingaba iako support ka·a, aro NPP-ni gita da·alo an·ching dilgiparangba agangen. 1%-ba komijane, 100% an·chingni NPP sorkari dongpilaigen. Uni gimin an·chingara sorkari baksa dongna gitade chipigitaba re·pana nangaigen. Da·alo propagandarangkode chipigitaba bang·e ka·engjok ka·ade, indiba gimaigen. Da·alo niatgenchim ong·ode, Dr. Mukulba Tikrikilla MLA re·baengana. Dr. Mukul Tikrikilla re·bana skang an·ching Songsakko niatna. Ampatiko jekai anga develop ka·aha, uandake Songsakkoba ka·gen ine agana. Songsakchi de anga ong·ode, Christmas-o galnarang sualasan, agor bolko sualan, giparangko knaia. Develop-de an·chingde Tikrikillani MLA batade bataia. Congress-o dongoba, TMC dongoba. Uni gimin an·ching uarangko kolamjana, indiba an·ching nigrikatna moba. Uni gimin Khasi Jaintia Hills-o 136 seat donga, an·chingni Garo Hills-o 24 seat donga. Khasi Hills Jaintia Hills-ode TMC, BJP gipade bimingba dongja. NPP-san. Aro an·ching Garo Hills-o 24 seat-oni badita kingking gipinrangara man·pagen ukoba an·ching niatna. Uni gimin Tikrikillaksan chanchiaijana, an·ching a·dok gimikko niatna. Uni gimin da·alo kenman gita an·ching sorkari dongna gitara, namnamgipa development-rangko man·na gitara an·chingara NPP-ona re·baengaha. Aro na·simang re·bana gita jakrangkoba songdoenga moba. Hai songnaitani sabarang dongama dongjama songmanggipa? Gimik namnikama NPP-ni re·bana? Namnika? Namnika. Hai mitela, amo na·simang namnika ong·ode na·simang NPP-ni bimangko gamchatna gita tarigen konbamo? Tarigen. Na·simangna chinga boksis dal·ako dongsoenga, uko na·simang galkapaibojok. Aro ukode oknabehane, David Aonang amo dokbon diba, bajar aya ba agadi. Jebongbo, an·chingni MLA-ni miksonganirangko an·chingna talatnaha, na·simang re·angsoe NPP-ko bilakatsobo, NPP-na kam ka·sobo, angaba re·bagen, indiba angara officially somoiko nangenga, anga saksan re·bajawa, chinga MLA baditaba sak melie, dal·a program-o chinga National President Conrad Sangmani jakoniko chingara rimchaksoako man·gen, malako gangen ine bia aganenga. Uni gimin, an·ching candidate-na somoi on·a. Candidate an·chingko watatsoani gimin, na·simangba re·bachina, aro chingaba na·simangko welcome ka·na bilongen kusi ong·a. Uni gimin, da·alo an·chingni ia agananirango bang·bea agangiparang gnang, jebongbo. Ia MLA-ni agana ku·patianirang baksanaba an·chingo bang·a nokmarangba gnang, da·sio kema ka·pachina, nokmarangko tangade mande ra·na gualjok, gaobararangko mande ra·na gualjok, jebongbo, an·chingni ia kosako chakatpae, asongpaenggiparang bang·a nokma dilgiparang gnang. Aro uchiba nikatenga bang·a nokmarangba gnang, gaobararangba gnang, anga an·tang nokma gaobararangni convener ong·e anga mikkangkode ma·siataia. Jebongbo, an·chingni nokmarangni gisepo anga uamangnaba somoiko on·na gita nangnikenga.